Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni o Punjas, proud sponsor of the Fijian Drua. Ia na sara ga ka break qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci veikidavaki tale tiko ga yani vei kemuni na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo. Vei kemuni tale ga dou namaka tale tiko ga mai ena program oqo, ka ko ni sema tiko mai qori ena live ena Facebook page ni Viti FM ena bogi nidai. Ena vuku ga ni noda dau rogo italanoa lasa mai na veibogi ni Moniti, bogi ni Vukelulu kei na bogi ni Siga Vakaraubuka. Veitokoni tiko kina na kabani oqo na Punjas vei keda ena bogi nidai. Vuqa na gauna eda gole tu lai cakacaka, da sotava tu na veidredre eso ena vanua ni cakacaka. Ia, na gauna da lesu mai kina i vale, tu tale tu na itavi ena noda veivuvale, ka sega ni dua na gauna meda bau smile kina se da bau dredre me rawa ni vaseavu kina na oca, lomaocaoca, stress free ena veigauna. Ia, so na gauna dau gadrevi tu kina na gauna vaqo meda dau bau dredre se da veitalanoa, o vakauta mai na nomu veinanumi. Ia, daru mai veitokani tiko ena wase ni gauna oqo ni na Botiboti ena bogi vinaka nikua, mai rogoca mada na italanoa lasa e noda vata ena bogi vinaka nikua. Au vaqara tiko e dua na italanoa me sutaka na bogi nikua, me vaka ni bogi ni Moniti. Au vakasamataki keda tiko na lewe ni vanua, kau saga meu vakacega na ivola ni noqu italanoa. Au varai vaqo i duruqu, sa sega ni dua na italanoa e sa toka kina. Au sa lome Hudson Babitu, bula vinaka, bula vinaka kabani. Au varai vaqo i duruqu, sa sega tale ni dua na ivola vivigi e cigi tu i duruqu meu ucuna mai kina e dua na italanoa meda rogoca na bogi nikua. Au vakacecega sara toka ga ena ivolamata ena bogi nikua. Au mani raica sara tu kina e dua ka na italanoa, au vakabauta ni na yaga vakalevu vei keda, ka ni da keda da vinaka tale tu ga so na italanoa lasa meda bau rogoca ena veibogi, e. Ia, na noda italanoa lasa ena bogi nikua, au dreta tu ga mai qori ena ivolamata ena Facebook page ni Viti FM. Kau raica tu kina na italanoa oqo. Oqo na italanoa nei dua na lewe ni vanua me baleta tiko na nona suka mai na cakacaka, ka vuru toka o koya mai Suva, ena koro turaga oqo. Sa raica tu yani o koya ni sa pasi e dua na gone yalewa. E pasi e dua na chicks. Sa rai tu ga yani o koya na nona veiraici gone yalewa yani ya. Kila ga na ira na boys na gauna oqo, ira na yobs. Qai dua ga na yalewa me qai ka che, me qai se ka chicks, me lako mai. Sa o ira na tagane, sa o rai ki Viti sara ga na gone ya. So era vakaraici iko, era gaga vakabalavu, so era side ga yani vaqo, qai ra rai tani vaqo me ra maroroya na nodra savasava. Ia, nona ka vuru toka na boy oqo, ga rai tani o koya ni sa takoso mai na gone yalewa oqo. Na gone yalewa ya, na nona rai sara ga mai vaqo o koya me sota sara ga, rau eye contact sara ga vata kei boy ya. Qai solia mai o koya e dua na mata cudrucudru ka sa kaukauwa vua na boy oqo. Sa mani kaya lo sara toka na boy oqo, ai, o ka oqo e cava tu na nona rai tu mai oqo, ni o yau rai ga ena noqu rai. Na italanoa ni boy oqo. Sa ia sara na ko nona taubale tu ga na gone yalewa oqo. Na vanua ka vuru toka kina na boy oqo, wakalai ga i liu, toka kina e dua na vale ni veikoti vei ira na marama. Ko na nona gole tu ga na gone yalewa oqo, lai curu sara ga o koya me lai koti na uluna ena vale ni veikoti ya. Sa mani gole mai na cauravou oqo, sega sara ni veikotitaka o koya na gone yalewa, baleta na kauta ga mai vua na cudrucudru kei na katakata. Nona lako sara mai o koya, mai saga sara o koya me dua vua na bilo juice. Mai dua sa toka ga vua na bilo juice oqo. Sa rogoca o koya ni ra sa, kila, dua vata ga na gauna. O, viria kina na cauravou oqo. Sa rogoca o koya ni sa ra tukuna gona ni sa boko na livaliva ena koro turaga o Suva ena macawa sa oti. Sa kidava sara mai, lesu sara ga mai na nona vakasama na boy oqo na mata cudrucudru e cakava tu na gone yalewa ya ena gauna rau a veirai kina. Sa mani gole lesu tale na boy oqo me lai iro tale ena vanua ni veikoti ka koti tiko kina na gone yalewa ya ena gauna me qai gole yani kina. Veimama tu na nona koti bob cut na yalewa oqo, sa boko na livaliva. Na sa mani kaya ga o lako na boy oqo me saga sara ga o koya, dolava yani o koya na katuba me lai vua ni gone yalewa ga, nona iro yani vaqo o koya. Sa ia sara ga mai na gone yalewa ya. A cava iko mai cakava? Lako tani ke. Nona qai tukuna yani vaka sa tukuna mai na cauravou oqo. E sega ni mai nei nomu ta na vale ni veikoti oqo. E, au gole ga mai, mai ro ga. Ia, na veika e mai vakayacora na gone yalewa, na nona mataca ga ya, mai saumi vakalekaleka ga vua. Ena vuku ni kena boko na livaliva ya, sa gole na cauravou oqo me gole i vale me vodo na basi. Sa na gone yalewa oqo, se koti tu ga vavo. Ena vuku ga ni nona matacudrucudru ya, mai boko tu kina livaliva. Mai koti tu vavo, sa qai sega tu ni kila o koya na vanua me gole kina. Ena noda italanoa lasa vei keda ena bogi vinaka nikua, mai dredrevaka tiko yani, so na gauna eda dau vaka tale tu ga vaya, o keda na lewe ni vanua. Ni dua e matadredredre mai vei keda, e dua mada ga na gone yalewa, eda qai dau solia tale ga yani vua na kena veibasai. Ia, nanuma tiko ke mataka sa smile mai e dua, smile lesu yani. E solia tale ga yani vua na nomu smile. Iko kila ni na veirauti vata kei na nona smile. Kakua ga ni o smile me qai smile vakabatinisiwa tiko na nomu smile. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni o Punjas, proud sponsor of the Fijian Drua. Ena noda italanoa lasa vei keda ena bogi vinaka nikua, eda vakavinavinaka kina ki na kabani oqo na Punjas, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi vinaka nikua, rawa ni da mai rogo italanoa lasa tu kina ena bogi vinaka nikua. Ei, Vere Rakavosa. Sobo, sa o dredre sara ga, sa o mateca sara ga na dredre qori. Kai, no, isa. Dou bula vinaka na EFL. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Qo na sala ni kaburaki qo na Viti FM. Sa da rai atu laya. Sa gauna la dodonu mo e dua la smile yani kina vei iko. Solia tale yani vua e dua na smile kakaci, kila. Koya ga ni o smile yani, me qai vabatinisiwa tale tu na nomu mataqali smile, e? Se mo veivaramustaka tale tu na nomu smile. Ni ko na varamustaka tu ga qori, sa me qai raica na tina i Ju. Na wele ka smile tiko mai, a vica tale na iqo vei iko, e? Woo! Ei, dua na nomu like, dua na nomu share ena vuku ni noda porokaramu qo ena bogi vinaka nikua. Au vakabula tiko yani qori vei kemuni kece na sema tiko mai ena wasi ni gauna vinaka qo. Vakabula tiko yani qori ki vei Ranadi, Seni Teteva Mavai, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, vakakina vei Salome Hudson Babitu, ni bula vinaka noqu kabani totoka. Vakakina vei Mikaela Wili, bula vinaka taciqu. Sa dede ni qai basika. Tinai Tui John, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Narfid Vokiti Yasawa, bula vinaka tau. Vakakina vakabula tale tu ga yani qori ki vei Kaino, bula vinaka Mats. Vitalina Maca, ni bula vinaka, ni mene kina marama ni Tatasiga. Ratou talitali tu qori. Kalesi Nabalagi, ni bula vinaka, cola vinaka. Meliki Radininoco Waqaliva, ni bula vinaka. Vakakina vei Tinai Tubuna, bula vinaka tau. Nacagilevu Junior, ni bula vinaka. Verera Kavasa, so, sa qai bale ga vei EFL. Sa bale nona smile. Epi Tabua, da bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei na cakacaka tiko ga qori mai Cicia mai Lau. Soqoni, Seri, Sani, Naca, vakakina vei Naivalu, Tevita, Rasolo kei Epeli. Ei, Vude Mems, bula vinaka, bula vinaka. Keri Vibes, loloma tu yani vei kemuni. Kaino, drau kati na smile nei Jose Goce. Oi, sa kogagi. Ei. O, noqu dau ya. Vasiti Vulolo, dou bula vinaka. Manasa Dibeci, bula vinaka mataqali. Vude Mems, a tiga oi o. Ei, Lewa, Fetsin Rusi Kauyaca, ara na yadra, ara mataqali. Tinai Tubuna, bula vinaka. Rachel King Friends, greeting from California. Thank you for joining us, Rachel. Motosila Nasiri, da bula vinaka. Me nanumi yani kina e Moni, Nasiri Junior, yadra moki tu ga Intercontinental Hotel, mai na Tadola. Tilawaki Dokana, da bula vinaka. Me nanumi yani vakarorogo sere tu ga mai qori mai Bucalevu Secondary School, vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Tiko ga vei Kesa ena nona yadra bogi tiko nikua, e. Ei, Vadaumeke, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Druma Seka, vakabula toka ena loma ni koro i Nasisara, Moturiki, Seka ga qo mai New South Wales, e. Mita Magiti Biau, ni bula vinaka. Vale Waqa, bula vinaka mai, o, bula vinaka, bula vinaka kemuni mai Nasau koro mai Lomaiviti, e. Junior Tui Nakauvadra, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei rau na veiwatini vou. Rau sa sega gona toka ga qori, Meriseni Keivurai na watina, bula vinaka. Ma Bes, bula vinaka, me nanumi yani kina qori, mai Boto ni Toba, Kubuna, o Joape Buli Silisovu, Jovesa kei Kelo, e dou bula vinaka, e vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nikua. Dua na nomu like kei na dua na nomu share ena wase ni gauna vinaka qo. Vakabula tale tu yani qori vei Sam Ratulele. Drau bula, drau bula vinaka. Vakabula tale tu ga yani qori ki vei Miriama Lokiti Rosi, bula vinaka kemuni. Me nanumi ga yani kina qori vei Dima kei Tarusila Ululoloa mai Apia mai Samoa, e dou bula vinaka, e. Vakabula tale tiko yani qori ki vei Ben Ravutu, drau bula, e kia, dou bula vinaka mai Talofa Lava, mai Savai, mai Samoa. Dou bula vinaka, dou bula vinaka. Varau sala na qai qo kia, ka dina. Ei, Tinai Tubuna. Tinai Tubuna tau. Me qai nanumi yani kina qori vei Mili mai Naraucake. Sem Ratulele, drau bula vinaka, drau bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau ena bogi nikua. Cedric Nous, cola vinaka, lagilagi tu vei yani, vuce tu vei, o. Kila tiko i, o. Vakabula tale toka yani qori ki vei Farasiko Saladrau. Dou bula vinaka, sema tiko ga yani mai Welcome Bay, New Zealand. Nanumi yani kina vei ira kece na lewe ni koro ko Naruku ni Bua, mai Namosi, vakabibi ga na vuvale na Rokomoce kei na Saladrau, e. Ei, Josi Sau mai Toga, dou bula vinaka mai Waimaro, mai Naitasiri, Lomai, e, dou bula vinaka. Wai sa toka Laulevu, dou bula vinaka, me nanumi yani vei Ziki Ligairi e Labasa, Tinai Dimaki Senivutu, me nanumi yani kina vei Rosalia kei Sisilia, dou bula vinaka, e. Cava tale toka eke na noda porokaramu oqo ni na Botiboti ena bogi vinaka nikua, e. Cava tale toka eke, vakanuinui vinaka yani vei kemuni, vakauta mai na nomuni veinanumi ena Messenger ni Viti FM. Daru mai veitokani tu yani kina me yacova na 12.